Lectio Sancti Evangelii secundum Matteum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus ad turbas, Amen dico vobis, non surrexit internatus mulierum maior Ioanne Baptista, qui autem minor est in regno celorum, maior est illo. Adiebus autem Ioannis Baptisteus, quenunc regnum celorum vim patitur, et violenti rapiunt illunt. Omnes enim profeti et lex usque ad Ioannem propheta verunt, et si vultis recipere, ipse est Elias, qui venturus est, qui habet aures audiat verbum Domini, laus tibi Christe.